niat tadi mau ngoret ya, tapi karena nengok situasi ladang tadi seperti itu, nggak lagi selera saya. Biar nanti tambah naik tensi ya kan. Udah nengok ladang pun kayak gitu tadi. Lagi daun ubi untuk sayuran, apa enggak naik tensi. Tapi jangan kita bawa stres ya kan. Stroke pula nanti kita. Bawa santai aja. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Roslina Sembiring atau Nondong Biring. Ini kita lagi di ladang ya sobat. Terkejut kita sampai ladang ya. Untung saya semalam cepat pulang. Kalau enggak serem begini ya. Apa kabar sahabat lainku semua dimanapun kalian berada? Semoga kalian dalam keadaan sehat, tidak kurang satu apapun, dan diberi rezeki yang melimpah halal, dan jangan lupa selalu bersyukur dalam keadaan apapun. Lihat, sampai di ladang itu ini pemandangan yang kita jumpai ya. Pohon kayu tumbang. Lahan jagung pada tumbangan. Sedih udah pasti ya kan. Tapi ya apa boleh buat. Ladang saya yang ujung sana itu, yang di sana tumbang semua itu. Jagung saya itu yang sebelah sana tumbang juga semua. Ini pun tumbang enggak. Serem ya. Mungkin belum rezeki kita lihat. Nah, ini juga tumbang. Yang paling parah ini ladang abang. Serem ya. Hancur. Lewat pun kita nggak ngerti lagi dari mana ini. Nah. Serem semalam memang anginnya. Untungan saya semalam cepat pulang. Kalau nggak tadi ya padi pun tumbang ya. Sedih. Kayak mana coba gini ha? Hancur. Tapi kayaknya ini hari Sabtu udah bisa dipanen ini jagung manisnya. Tapi kayaknya jagung abang ini belum. Tumbang ya. Serem. Ada juga yang patah. Iya. Tinggal semalam parang kita di ladang ini ya. Lihat. Sayang kali ya kan. Ya walau bagaimanapun kita masih bisa bersyukur ya sahabat. Karena kita masih diberi kesehatan. Mungkin ini belum rezeki kita. Alhamdulillah masih diberi kesehatan dari Allah kepada kita ya. Disyukurin aja. Benar nggak sahabat? Walaupun sesak dada saya ya. Lihat tanaman kayak gini. Apalagi ladang saya yang di ujung sana. Terus lebih parah lagi sahabat. Saya lihat dari sini ya. Belum kita lihat dari dekat. Serem kali semalam anginnya ini. Dapat musibah kita ya kan.
tengok dulu jagung abang ini udah bisa dipanen atau belum. Belum sahabat, masih jernih apanya, masih jagungnya, jadi belum bisa dipanen. Nah, tinggal berapa biji lagi cuman yang berdiri. Hancur ya. Jagung saya yang sana itu kurasa lebih parah ini. Ini jagung manis, ya kan? Kalau yang di sana itu jagung biasa. Ntar lagi kita tengok ya, gimana keadaannya. Tidur semua. Sesek rasanya gini ya. Kita tengok dulu jagung kita ini udah bisa dipanen atau belum. Belum sahabat, sayang kali pun. Paling enggak 3 atau 4 hari lagi nih baru bisa dipanen. Kita tengok di ladang kita yang sana ya. Nggak selera lagi saya nengok tanamannya ya. Nggak, pulanglah, nggak usah ngapa-ngapain pun. Hancur ya kan. Nggak semangat saya nengoknya. Pulanglah kita ngambil daun ubi nih. Jagung yang di ujung sana tadi nggak sempat kita buat videonya. Udah stres saya nengoknya. Yang di ujung tadi patahan pokoknya sahabat. Nggak ada lagi selera saya buat videonya ya. Ini kita ngambil daun ubi. Nanti mau kita rebus, kita buat sambal kukus saja biar cepat. Niat tadi mau ngoret ya, tapi karena nengok situasi ladang tadi seperti itu, nggak lagi selera saya, maka kita pulang aja lah. Ini kita ngambil daun ubi ya. Daun ubinya muda-muda, biar nanti tambah naik tensi ya kan. Udah nengok ladang pun kayak gitu tadi. Ambil lagi daun ubi untuk sayuran, apa enggak naik tensi. Tapi jangan kita bawa stres ya kan, stroke pula nanti kita. Bawa santai aja. Aduh. Ini kita ambil satu pucuk kates, rebus nanti ya. Udah berada di rumah ya, dan mau buat sayur sederhana. Sederhana, simple. Sambal belacan. Ini belacannya kita bakar. Ini ada tomat, cabai besar, bawang putih dan bawang merah ya. Ini mau kita rebus. Ini kita rebus gini aja sama tangkai-tangkainya ya. Dan ini menu kita tadi ya. Ini ada rebusan daun ubi dan daun kates, tempe, dan ini sambalnya ya, sambal belacan. Dan karena video ini telah sampai penghujung, saya ucapkan terima kasih kepada sahabat-sahabat online yang telah hadir mengikuti video saya, dan bagi sahabat yang baru menemukan video ini juga, saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum.